Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Iu-Mienh bun nqoi weic zuqc laaix Ziouv dingc faatv lunc, dongh mbuo ziouc biaux jienv mingh, yiem mbiauh ging biaux jiex Taiv-Guoqv. Biaux jienv cuotv daaih zuqc diex ngorc maaih deix guangc maengc, jaa-dingh jaa-dorngh guangc waangc, gengh zeiz nzauh kouv gau. Maiv maaih tin-ziouv mbuo cingx daaih gorqv-nzaanx Ziouv dingc, bun nqoi dongh naamh fai bung, mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaanx. Fingx mbuo Iu-Mienh yiem haaix ndau mbuo zuqc hnamv doic, lomh nzoih doh naanh cuotv daaih, haiz maiv benx guangc nqoi. Muoz-doic cien-ceqv bun nqoi, feix duqv maaih hnoi, muoz-doic domh mienh gapv zunv. Maaih zeiz maaih naanc, mbuo cingx daaih lomh nzoih hiuv feix. Maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh guaax taux laanh. Mbuo nyei mienh muoz corc maaih camv maiv hiuv Tin-Hungh. Maaih deix yiem mbuo Việt Nam, corc maaih deix yiem mbuo Liaauc Guoqv, aengx maaih deix yiem Taiv deic baac ging yaac maaih. Ninh mbuo ngorc taux Njoux En, mbuo oix zuqc mingh mbuox taux ninh mbuo. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei duqv daaih buangh doic orqc. Norm-norm leiz-baaix faam doic jienv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei daaih buangh doic. Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh oix mborqv dienx daaih caux yie gorngv waac orqc, maaih haaix nyungc dongh wuov oix bun daux gaux weic nor, heuc daaih naaiv oc. 250 400 120 27 45 48. Nor gorngv mienh muoz-doic meih mbuo fienx hingh nor, hitv dangh dongh wuov mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc njiec wuov, yie aengx gorngv nzunc oc. Zeiz nyei orqc, mbuo Iu-Mienh mbuo mv maaih deic-bung, mbuo yiem nzaanx nor, mv baac gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh wuov mbuo maaih dienx taaih naaiv mbuo haih jiu tong doic duqv, mbuo haih haiz mienh muoz-doic nyei qiex orqc, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm guoqv. Nor jiex daaih wuov nor mbuo duqv haiz wuov Taiv deic mienh muoz-doic nyei zingh ginx wuov dorc wuov orqc, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei jangc dorn zuqc mienv hoic butv baengc kouv, ninh sienx Ziouv. Liuz orqc, ninh nyei maengc za'gengh nyei goiv yienc, ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv, fu-sux Ziouv. Nor ih hnoi mbuo oix duqv muangx wuov mbuo nyei mienh muoz-doic yiem jauv-zei orqc, nor mbuo muangx gaax naaiv dauh nauz zinh ndaangc ninh nyei maengc mv gaengh sienx Ziouv hnangv haaix nor, hnangv naaiv nor orqc, jiu ziangh hoc bun mbuo muangx ninh gorngv oc. Yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac, zengc kuv gengh oix zuqc daaih zengc. Haaix zanc mbouh cuotv meih mienh, sipv taux haaix yaac maiv baengh orn. Haaix zanc buatc Laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix gorngv deix zinh ginx nyei jauv. Nyei maa laaic ngamv duqv 31 hnoi nyei maa mv yiem mi'aqv. Liuz yie gan wuov nyei nauz diex dorh yie hlo daaih, liuz yie bieqc liuz zeux biauv yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh zinh ndaangc yie duqv nauz diex dorh jienv yie hlo daaih duqv 18 hnyangx liuz aqv, yie cingx dorng jaa. Liuz yie yiem dorng jienv jaa liuz aqv, yie mbuo i hmuangv, yie yaac dorng jaa daaih yie daaih mingh zoux laangh, yie mingh auv wuov bung. Liuz laengz zingh Tin-Hungh dongh yie mingh nyei ziangh hoc, yie mingh taux liuz, mienh sieqv wuov bung nyei mienh gox laaic hungh daa mbuo, ninh mbuo yaac hnamv nyei. Liuz mv baac dongh yie jiex daaih, yie mbuo dorng jienv jaa liuz aqv, yie mbuo aengx biaux mingh kaaix norm deic-bung mingh liuz, mingh taux wuov yaac mv maaih mienh zoux gong, kungx yie mbuo i hmuangv ganh hnangv liuz aqv. Maaih dauh gux nor ninh mv gaengh njang, ninh jiez sin daaih zouv lai hnaangx bun yie mbuo nyanc liuz, yie mbuo cingx mingh zoux gong. Liuz yie mingh wuov bung nor se horpc zuqc yaac dongh wuov domh nauz mbuo maaiz yie, mv baac ninh mbuo yaac mv maaiz. Liuz yie mbuo i hmuangv gapv daaih yaac haaix bung yaac laanh mv maaiz haaix bung. Liuz yie mbuo yiem duqv ziex hnyangx ndaauv liuz, yie aengx mingh suiv mingh kaaix norm deic-bung. Liuz dongh wuov norm ziangh hoc yie yaac yiem loz-maengc nyei jauv, yie mv gaengh hiuv sienx Tin-Hungh. Yie yaac zoux waaic gau nyei. Mienh sieqv dorn laaic yaac nzauh gau yie liuz aqv, yie mbuo mv haih haaix zoux. Yie mingh dorng jienv jaa longc jienv nyei mienh sieqv dorn liuz, yie yiem loz-deic-bung yie mbuo aengx biaux mingh wuov ndiev Mienh Naam wuov douc. Liuz se gorngv yie mingh naaic, yie haiz dongh wuov ziex nyungc nyei daaih nzauh daaih, liuz mienv yaac hoic jienv yie mbuo liuz aqv. Dongh yie mbuo mingh i hmuangv naaic, yie mbuo daaih laanh mv maaiz laanh, yie mbuo caux jienv hnangv. Yie mbuo dorng jienv jaa nor, liuz yie mbuo yaac duqv 2 hnyangx 3 hnyangx liuz aqv, yie biaux mingh wuov ndiev Mienh Naam wuov bung liuz, mienh gox i bung yaac mv bun ndie haaix nyungc yie mbuo. Yie mbuo mingh taux wuov liuz aqv, duqv yietc dauh fu'jueiv daaih yaac mv maaih diex maac dorh, yaac mv maaih wuov mienh gox dorh, tengx dorh wuov nyungc. Liuz yie mbuo daaih mv maaih hnaangx nyanc. Liuz dongh wuov hitv nor yie yaac hopv tiuv camv nyei, mv baac yie yaac zoux duqv nyei. Liuz aqv, yie gorngv mbuox nyei mienh sieqv dorn se dongh yie naaic gorx hanh hec yiem mienv nyei buoz-ndiev naaic, mienv hoic nyei maa daic liuz, yie ngamv duqv 31 hnoi nyei maa daic mi'aqv. Liuz yie mbuo daaih mingh taux wuov ndiev liuz aqv, mv maaih hnaangx nyanc, yie mingh maaic gong bietv qaqv. Yie mingh wuov zoux bietv qaqv muoqv nyanc naaic se daaih yietc hnoi ngamv duqv 15 cin nyaanh, yiem naaiv Việt Nam nyei nyaanh hnangv. Liuz yietc hnoi 15 cin dongh yie mingh zoux bietv hmeiv nyanc naaic daaih 6 hnoi cingx duqv mbau hmeiv hnangv. Liuz yaac yie ganh mingh, yie haiz korv-lienh haic nyei fu'jueiv liuz, yie mv bun nyei mienh sieqv dorn laaic njamv ninh mingh ndeic liuz aqv, bun ninh dorh gu'nguaaz yiem biauv hnangv. Liuz yie ganh mingh mv baac yie butv baengc fai laaic yie daaih dorh jienv wuov ndie nor mingh nyanc liuz bueix wuov lomc haiz longx deix yie guaix ndiangx zaqv ndeic. Dongh yie mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic yie mingh tengx ninh mbuo bietv gong naaic daaih 6 hnoi duqv yie mbau hmeiv laaic yie daaih zoux 3 hnoi liuz yie tov ninh mbuo nyei satv dorh nzuonx daaih bun nyei mienh sieqv dorn caux nyei fu'jueiv yiem biauv nyanc liuz yie mingh mbiex gaux liuz yie cingx aengx zoux yie ganh nyei. Dongh zinh ndaangc gengh mv hiuv Tin-Hungh wuov douc gengh kouv gau. Liuz zoux gau yie mbuo dorng jienv jaa liuz aqv, yie mbuo taux Mienh Naam wuov douc, zoux gau liuz yie mbuo yaac aengx mingh gemh, mingh muoqv congx yaac zuqc wuov ganh dauh buonv zuqc yie mingh hitv norm ciouc dongh yie yaac zeiz maaih 13 norm fai yiem nyei sin. Ih zanc yie hiuv gorngv dongh mv deix 13 norm fai naaic Tin-Hungh zungv caux yie yiem jienv liuz, yie yaac mv nzauh gorngv laaic mv deix fai gih nzingx fai yie nzauh yaac mv nzauh. Yie dongh yie mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc gengh kouv gau, yie sienx daaih laanh yaac mv maaiz laanh liuz yie mbuo i hmuangv liuz aqv, juangc jienv gapv jienv zoux nyanc yaac i bung yaac mv bun haaix nyungc yie mbuo, lingh ndeic mv bun ndie aax. nduqc cin nyaanh nduqc cuqv liuz yaac mv bun, mv baac yie haih buangv hnyouv nyei mienh gox nyei, mv baac nyei mienh gox yaac mv yiem liuz dauh mi'aqv. Dongh yie mbuo mingh dorng jienv jaa liuz, yie mbuo mingh taux yiem nyei nor, ziangh hoc naaic yie mbuo yaac zaangc jienv buo bung nyei mienv. Yie da'yietv se zaangc jienv wuov leiz-zoux mienv, aengx zaangc leiz-yaangh mienv, aengx zaangc wuov leiz-bienh mienv liuz aqv. Hoic gau yie i hmuangv yaac mv maaih gorn mv maaih guv liuz aqv, sipv gau yaac mv longx. Yiem daaih yiem 2004 wuov hnyangx, zuqc mienv hoic yiem wuov 2004 la'hnyangx laic yiem zih hlaax mienv hoic jienv yie mingh taux feix hlaax saeng-luoqc, yie cingx mingh buangh ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac yie hiuv gorngv dongh yie mv sienx Tin-Hungh, zuqc mienv hoic yie daic mi'aqv. Liuz yie mingh buangh ninh mbuo, yie haiz oix sienx Tin-Hungh gau, mv baac ninh mbuo yaac bingx jienv yie, ninh mbuo yaac mv gorngv mbuox yie liuz, yie mbuo i hmuangv naaic juangc jienv caangh laangh gau, nzauh heix dongh mv mingh sienx Tin-Hungh nor, yie daic liuz aqv. Yie mv yiem liuz wuov nyungc hnoi nor, mienv mborqv yie daic liuz wuov nyungc nor, mienh sieqv gorngv ninh nzauh heix, nzauh aqv dangh ninh maaih i muoz gu'nguaaz dangh ninh dorh mv duqv liuz, yie mbuo juangc jienv caangh laangh ndaauv nyei, yaac dongh hitv mv gaengh haih daux gaux mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv laic, oix gau, yaac mv gaengh lorz duqv mienh sienx nyei laangz naaic, mv gaengh sienx liuz huov. Liuz laengz zingh Tin-Hungh yiem naaic, dongh yie sipv gau mienv naaic, yie mbuo zoux ziex nyungc nyei orn yuonh fiu. Liuz yie mbuo naaiv deic-bung aengx gorngv dorngh lungh, orn yuonh fiu liuz aengx baengh koi wuonh, dorngh lungh koi wuonh. Liuz yaac mv longx, liuz zoux ziex nyungc nyei, yie maaih biei dauh dungz faix nyei, mv baac yie butv gau baengc aengx zorqv daaih daaih liuz mi'aqv, mv maaih. Liuz aengx mingh gaav muoz-doic nyei daaih zoux. Yie mingh gaav muoz-doic nyei daaih zoux gau, liemh muoz-doic nyei jiez gorngh diex yaac nqaatv daaih zoux orn yuonh fiu nzengc aqv, yaac mv longx. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv yiem 2004 wuov hnyangx yie duqv sienx daaih, taux ih hnyangx se 2017 aqv. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie yie ziangh maengc gengh maaih baengh orn, maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv. Hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz hec njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaiv daaih dungx daaih nziex bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zoux dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc caux fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Naaiv oix mbuo muoz-doic da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc nor mbuo aengx oix duqv muangx naaiv nauc gorngv buatc jienv naaiv mingh oc. Oix mbuo muoz-doic duqv sienx Ziouv daaih za'gengh maaih baengh orn. Naaiv mbuo za'gengh haiz hnangv naaiv nyei fai? Naaiv oix mbuo muoz-doic bun mbuo bieqc hnyouv maaih deix mbuo daaih sienx Ziouv se weic oix guangc mienv, weic oix duqv baengh longx. Naaiv se maiv dorngc orqc. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Orqc nor, mbuo nyei maengc oix zuqc tiuv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, zinh ndaangc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ih zanc mbuo yaac hnangv wuov nor. Nor ih hnoi bun mbuo za'gengh nyei zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei maengc za'gengh nyei oix zuqc tiuv. Oix yiem wuov Ging-Sou maaih ziex dauh mienh nyei maengc, Dongh wuov ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc. Mv baac maaih nyei dongh wuov sienx Ziouv daaih yaac maengc yaac maiv goiv yienc, liuz nqa'haav aengx guangc Ziouv mi'aqv. Gorngv mbuo doqc wuov Ging-Sou, mbuo buatc maaih maiv mba'siex dauh mienh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh ceng ninh nyei maengc. Yopv benx yietc dauh dongh wuov Ziouv ceng ninh, gorngv ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv. Ninh se benx yietc dauh oix butv zoih haic nyei mienh, maaih hmuangv doic longx, maaih fu'jueiv longx, maaih bou camv, zuqc Saadaan seix ninh, mv baac ninh maiv nyiemc sueih. Weic haaix diuc ninh maiv nyiemc sueih? Weic haaix diuc ninh maiv hemx Ziouv yaac guangc Ziouv? Ninh corc ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac, a'hneiv nyei gan jienv Ziouv mingh. Oix weic zuqc ninh benx dauh dongh wuov maaih sienx fim wuonv nor, ninh nyei maengc hnangv haaix nor? Hnangv naaiv orqc, mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax wuov Yopv ninh hnangv haaix nor longc ninh nyei maengc, dongh wuov ninh gorngv ninh sienx Ziouv wuov. Naaiv se yiem wuov Yopv 31 zaang. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo koi daaih wuov Yopv 31 zaang naaiv oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei da'yietv mingh taux da'feix, mbuo mangc gaax orqc, ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Lengc jeiv nyei se gorngv ninh buatc sieqv nzueic, mv zeiz ninh auv wuov nor, ninh hnangv nor zoux. Nor ih jaax hnoi mbuo haiz nyei, maiv gunv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ziex dauh nyei maaih hienx nqox hienx auv nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv faix fim ninh mbuo nyei m'zing, mangc liuz hnyouv daaih daaih hnamv liuz ziouc mingh zoux dorngc. Mv baac orqc, Yopv hnangv haaix nor gorngv, ninh za'gengh nyei faix fim ninh nyei maengc orqc. Yiem naaiv Yopv 31 zaang da'yietv naaiv Yopv gorngv, Yie caux yie nyei m'zing laengz jiex ngaengc waac. Wuov nyungc yie hnangv haaix nor haih hanc cing-nzengc nyei sieqv? Yopv ninh sienx Ziouv daaih, ninh faix fim gorngv ninh m'zing mangc haaix nyungc nor orqc, se mv zeiz gorngv kungx maaih hanc sieqv dorn nyei jauv hnangv, mv baac nyungc-nyungc dongh wuov ninh buatc dorh ninh zoux waaic nor ninh gaanv nyei maiv mangc. Ninh gorngv ninh laengz ngaengc waac caux ninh nyei m'zing naaiv aqv orqc. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo oix mangc hnyouv mbuo mangc, mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv naaiv, mbuo zuqc faix fim. Ih jaax hnoi maaih mienh camv haic orqc, yie maiv gunv yiem haaix ndau, oix yiem Taiv deic, Jauv-Zei Guoqv, lungh ndiev naaiv haaix norm dorngx maaih internet wuov, mbuo za'gengh yaac zuqc faix fim. Maaih ziex nyungc fangx waaic haic nyei fangx, maaih sieqv dorn maiv zuqc lui-houx nyei fangx, maiv gunv sieqv dorn fai m'jangc dorn wuov. Se gorngv mbuo bingx jienv mangc naaiv deix jauv, mangc mingh mangc daaih nqa'haav mbuo haih hungh hec nyei zoux dorngc. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv naaiv Yopv ninh gorngv nor, ninh laengz ngaengc waac ninh nyei m'zing maiv mangc. Weic haaix diuc? Ninh gorngv se gorngv ninh zoux dorngc naaiv deix zuiz nor, yiem gu'nguaaic nyei Tin-Hungh oix bun yie duqv nyei buonc se haaix nyungc? Yiem hlang nyei dorngx nernh jiex wuov dauh oix bun yie duqv nzipc haaix nyungc? Mbuo zoux zuiz se weic zuqc mbuo maiv hnamv longx. Mbuo hnamv daaih gorngv, Ov, nauc nyitc yiem nyei maengc naaiv yie mv duqv zoux jiex hnangv naaiv, yie oix zoux. Mv baac Yopv ninh gorngv, gorngv ninh zoux hnangv nor, ninh oix duqv haaix nyungc? Ninh gorngv Ziouv oix bun haaix nyungc ninh? Ninh hiuv dingc nyei, Ziouv maiv zeiz gorngv oix bun longx nyei jauv ninh. Ninh gorngv yiem naaiv da'faam gorngv, ninh maiv zeiz oix bun zoux maiv horpc nyei mienh zuqc zeqc naanc, yaac bun baamz zuiz nyei mienh zuqc sic fai? Ninh maiv zeiz mangc yie mingh nyei jauv, yaac saauv yie nyei norm-norm zaux-mbiec fai? Naaiv orqc, naaiv aqv, Yopv ninh gorngv orqc, dongh wuov zoux maiv horpc nyei jauv, zoux maiv cing-nzengc nyei jauv wuov, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc zeqc naanc. Zeiz nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo yaac buangh nyei. Ziex nzunc mbuo buatc laaix mbuo zoux zuiz, laaix mingh hienx auv hienx nqox, zoux maiv luonx horngc nyei sic, auv nqox bun nqoi, auv mun hnyouv, nqox mun hnyouv, fu'jueiv yaac mun hnyouv. Naaiv deix sic gengh yaac hoic mbuo kouv haic. Naaiv orqc, liuz ninh mangc go nyei. Se gorngv ninh mv muangx Ziouv nyei waac, nqa'haav ninh zuqc mietc, ninh mv duqv mingh yiem wuov tin-dorngh caux Ziouv. Naaiv se maiv zic zinh. Yopv ninh gorngv caux Ziouv Tin-Hungh, ninh gorngv, ninh maiv zeiz mangc yie mingh nyei jauv, yaac saauv yie nyei norm-norm zaux-mbiec fai? Se orqc, Yopv ninh hiuv nyei, ninh bieqc hnyouv nyei gorngv se zoux dorngc ninh haih bingx ganh dauh duqv, mv baac ninh hiuv nyei ninh bingx Ziouv maiv duqv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv mbuo jangx jienv nor, Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv maiv benx nyei jauv, mbuo maiv la'guaih nyei hnamv jienv mingh, mv baac mbuo siepv-siepv nyei nyiemc zuiz yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv, Ziouv Yesu hnangv haaix nor njaaux? dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Matv^taai Sou da'5 zaang 28 oc, Ziouv Yesu gorngv mengh nyei gorngv, Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngc yiem hnyouv hienx liuz aqv. Ziouv Yesu gorngv se hnamv oix caux dauh bueix nor, naaiv se funx gorngv mbuo hanc mi'aqv. Nor maiv gunv mbuo mv duqv njiec buoz zoux yaac zeiz, Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv nyei. Nor maaih ziex dauh mbuo buatc ninh mbuo zoux longx nyei jauv, mv baac ninh mbuo hnyouv hnamv nyei sic, ninh mbuo zoux nyei sic se maiv puix yietc deix. Nor oc, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc faix fim. Oc, hnangv naaiv Yopv ninh bieqc hnyouv, ninh oix zuqc faix fim. Gorngv ninh mv mangc haaix nyungc, ninh mv zoux haaix nyungc, maiv gunv ninh ganh yiem maaih mienh buatc wuov, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh bingx Ziouv maiv duqv. Oix yiem wuov Singx Nzung Sou 139 zaang da'1 mingh taux da'10, gorngv taux mbuo mv haih bingx duqv Ziouv nor orqc. Naaiv orqc, mbuo muangx naaiv orqc, Ging-Sou gorngv, Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc, yaac yiem norm-norm dorngx. O Ziouv aac, meih zaah mangc yie, yaac hiuv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc cuotv fai bueix njiec, meih mangc muonc nyei, yaac hiuv taux yie zoux hieh zungv nyei jauv. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv hieh joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Meih yiem yie nyei nza'hmien maengx caux yie nyei nqa'haav nqaang, yaac longc meih nyei buoz maan jienv yie. Meih ndongc naaic hiuv yie, yie gaengh mbuoqc horngh haic. Se gauh hlang yie haih bieqc hnyouv nyei. Yie haih mingh haaix cingx haih bingx ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec baamh gen, meih yaac yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo jangx jienv naaiv orqc, mbuo mingh leiz-baaix dorngh, yiem dorngh zuangx mienh, mbuo hungh hec haih zoux longx. Mv baac dongh wuov mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, dongh ganh dauh maiv buatc. Naaiv orqc, mbuo jangx jienv ganh dauh maiv buatc, mv baac Ziouv Tin-Hungh buatc. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux zuiz nor, mbuo zuqc hnamv, aengx hnamv, hnamv longx-longx orqc, bun mbuo hnamv, bun mbuo jangx jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh buatc nyei, maiv gunv ganh dauh maiv buatc. Orqc, weic naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei maengc, mbuo maiv haih hnangv zinh ndaangc aqv. Mbuo nyei maengc oix zuqc doix dangc, oix zuqc ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux naaiv orqc. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx mangc orqc, Yopv nyei maengc ninh hnangv haaix nor, ninh maiv zeiz gorngv mbungh jienv ninh m'zing, maiv mangc dongh wuov haih yuoqc ninh zoux zuiz nyei jauv hnangv, mv baac ninh nyei maengc aengx hnangv haaix nor, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh ceng gorngv ninh benx dauh dongh wuov hnamv Ziouv, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov orqc. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Taux dingc youh ziex, ziangx maengc cingx haih doix dangx. Ziouc hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangx nyei maengc, maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou, zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangx nyei jauv, mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangx maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cingx nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, gorngv mbuo maaih ziangh hoc oix heuc daaih nor orqc, naaiv se nyei wuov dienx nyei zaangc oc. I norm kuing, 44, 120, 27, 45, 48. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo faix fim mbuo yiem zingh gorngv mbuo mangc haaix nyungc, mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc weic Ziouv Tin-Hungh hiuv orqc. Naaiv oix taux wuov leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc. Doix dangx nyei maengc, maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou, zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangx nyei jauv, mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangx maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cingx nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic.